Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sona. Tam bumung? Krishna. Para khe? Borgesi. Nwng tamo sori, tamo hamya wngmani? Oh, ani khai tini mokolo nukya. Bono boni bolong thang kwlai tongo. Hwnkhe bokhorok himo bising sao. Odmanti ang o bithi mamani belai kaham jakha. Tini o para bono mankha. Mo pai maya se. Bon pai tang sini ram puisa kwrwi. Gari bara. Mo sini Maharaj ni yaktwi. Sini o ko rajyo bo sino man sukhaman. Sino onek kaham khai khe bo. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe Kaitor bono no subanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Chwng tini oro Bubagrani chubachumung mama bai chwng tini oro health camp khulukha chini Borgaisa amchaini school o. Tai belai belai khe hambai ma rwo chini Chachu PHC chwngno chubachu khai chini health camp no chwng borok chwngno permission rima bagwi chwng bongni chubachu bai chwng tini oro phai manjak phaikha. Hwnkhe tai chini onek para amchaini takhuk bukhuk tai chini maphani chwng khaimani hwnkhe Borgaisa school amchaio. Hwnkhe bo kami tongo o jaga o, o area ni? Oro tongo, Khampar tongo, Borgaisa tongo, Wabwsa tongo. Totally bwswk rok chubachu, mane bwswk rok naijak khe tongo tabuk jora? Tabuk jora totally hwnkhe 67 jona jora naijak tongo. Teibo phai tongo borokno? Teibo phai tongo. Nokni bwskango teibo area rogo thangnani kuno planning tong? Chwng tabuk jotono aste aste khe chini je youth, chini Tipra Mothani tei youth chwng teibo increase khaiwi chwng teibo para para amchaio thangwi chwng teibo health camp khuluknai. Bumung khe nini? Oh, bumung khe Jabra Debbarma, chwng Tipra Motha wngwi member. Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe School ground o health camp khaijak tongo, Bubagrani chubachu bai. Chwng tini o health camp no oro songchawi health camp khaijak. 570 jona jora rok naijak tongo, tabuk jora aste aste tei phai tongo. Samung rok pai phaini baksa sak hamya phano eko baksa ni nok hachal tongo. Boro aste aste bwrwi bwrai chwng aste aste eko borok rohorwi twi tongo je phaimaya rokno chini nana thagu ni sak chalai borokno bo baksa baksa himwi maya tongo, bongno chwng eko adi khai transfer khai oro twi tongo ta. Hambai Bubagrano bini bisingtwi khe je Tipra Motha songchajakmani yagulo tini obo hai Borgasia school ground o je health camp songchai mankha, belai khe tongthokmani kok. Tei oro phaimanjak khainai chini Mukthang TV borokno belai khe hambai. Tei oro chini Chachu hospital ni je doctor rok phai borok chwngno je chubachu bongno bo belai khe paiphlaiya hambai tei khakchangma yapharo. Kok hwnkha hwnkhe tini je pandemic corona ni bong a corona no kirijagwi je hospital o thangmaya wng tongo. Hwnkhe borokno bo tini o sep sap riwi motamoti naimanani ekta jora rimankha. Aboni bagwino bubagrano je paiphlai paiphlai hambai ma rio, aboni bagwino hwnkhe tini swk jora, tabuk swk jora 71, 72 jora sok khna. Hwnkhe teibo phainai motamoti jara bwrwichwk bura hai miyang tongnai rokno bo gari rok bai naharjagwi tongo. Hwnkhe aswkno ani kok, hambai. Puilano chini bubagrano belai khe hambai ma rio. Tamni hinba Tripura bini dagimung bai tai Tipra Mothani tei dulma bai tini Sodor North ni Hejamara block ni Chatpur Gausabani Borgaisa para o school matho tini chwng kaisa health camp khalaikha. Tamni hinba tabuk kwchangmani hap drop o jorao kami amchaio kisa kisa khai kwchangmani bagwi kebo kongrai, kebo kulum, kebo kuchugo, omtwi khai khenjua khima rokbo nukjago. Hwnkhe o jorao chwng bubagra bo dagikha kami amchaio jahate chini lukurok sak kaham khai tong mana twi khaiwi, ei, bo health camp rok khlainani bagwi. Aboni bagwino chini Tipra Mothani sikla rok tai jotoni chubachu nawi bubagrani chubachu bai tini chwng oro health camp khlaikha. Belai kheno o amchaini borok rok hamjak baikha, borok chajakha, sak ham nok gana o manmani bagwi. Tamni hinba oro omtwi no wngkha je omo kaisa Borgaisa kami, omo ekdom Bormura je hatai kotorni tola kami, hingkai o amchaio sak hamni sep sap manani belai kheno mane tamo hinani wngkha kosto wngo. Hingke aboni bagwino chwng jekheno chini borok rok sak hamni sep sap maya, amtwi jagaino bubagrani dagimung bai Tipra Motha chwng health camp khainai. Hingke bwskangni 19 tarikgo bo chwng yang simna bwkhak khainani tongo. Agami dino yango bo chwng teibo durgom elaka o, teibo bisingo kami amchai rogo chwng health camp khlainani bagwi chwng Tipra Motha chwng uansugwi tongo. Hingke ang kha khlaio, tinini je health camp Borgaisa kami wngkha, mo ahai samung dophani bagwi ba dophani lukurokno chini sak ham kaham tongnani sep sap rinani bagwi chwng teibo chaitongnai, teibo chaitogwi chwng bwskango himwi lainai. Hingke tamni hingke bubagrani kaisano koimung, jotono chwng thansa khaiwi chini dophani kok ma salainai, chini choba ma khlainai, chini ha, chini dophano ma mwthangnai hinwi. Hingke aboni bagwino ang sanani naio je Tripura hasteni jotto borokno no chwng agio onek kisu no wnglaikha, onek kisu no wnglaikha. Tabuk chwng jottono pogwi, hamwi chwng tabuk bwskango thansa khaiwi bahai khe mwthangjaknani choba khlaiman. Aboni bagwino tini oro je health camp wngmani, oro jotto rajnoitik dol khainani jotto borokno phaiwi oro tini sak ham naijak phaikha. Motwi hai thansa ni je mari, Tipra Motha bo naio, bubagrani dagimung bai, bubagra bo naio, Tiprasa rok thansa wngwi mwthangjaknani choba thansa khaiwi khlainani bagwi bubagra bo naiwi tongo. Aboni bagwino ang bubagrani wngwi, bubagrani on behalf of bubagra ni wngwi ang sanani naio je Tripura hasteni joto lukurok hachwgo tongnai wngthun, panthoro tongnai wngthun, jekheno phano tongnai wngthun, chwng jotono thansa khlai phaidi, chwng chini dophani bagwi thansa khai chwng choba khlai lai siwanai. Hingkhai tini oro health camp khlaimani bagwi belai belai khai eko ang oro bo manjak manmani bagwi belai belai kheno kha tongthokha, belai kheno hambai. Ebong jara chini sikla motharok oro je aswk naithok khaiwi, aswk wngkha kaham khlaiwi health camp khlaimani bagwi borokno bo bebakno no ang kha kaham. Tai oro Chachu PHC ni doctor rok phaiwi kwbangma khoroktham khorokbrwi doctor tai nurse tai oro ASHA kormi rok khlaiwi je oro chuba phaikha, borokno bo belai belai kheno hambai ma rw. Tamni hinba omtwi jorao borok je chubamani, mo belai khai jorao chubajakma hai ma tongo. Khai tai tamo sanai, omtwi hai health camp agami dino Tipra Motha teibo khlainai, aswk sawino, ahai ahai. Tabuk jora bwswk naijagwi tongo sir, bwswk jora? Tabuk swk jora, tabuk je oro tabuk wngkhamani, tabuk 50 cross wngkhana. Hingkha khai teibo phai tongo borok, kami amchaini borok, hakchal hakchalni ba. Hingkha khai chwng tini oro prai 3-4 ghonta oro health camp tongnai, doctor rok tongnai. Hingkha aboni bagwi kha khlaio chwng sairokgo prai 200, 250, 300 rok wngnai hinwi chwng kha uansukha. Tabuk sujora to 40 jona rok wngkha. Bibhinno rokom rok no manjakha chwng oro tini, different department no hai tini phaijak Chachu Bazar Hospital ni. Ang Chachu Bazar Hospital ni Doctor Amon Debbarma. Tei chini oro tini Ayush department ni hoito bo health camp tongo. Tarpore dental department bo tongo, tei allopathic department bo tongo. Combine khe bibhinno department joto patient no chwng nai tongo, screening khai tongo. Maximum skin disease rok manjakha, baksa kisa borok tongo, nai rok hamya habits rok tongo, baksa ni kowai cha biri nungo, amo rok no bo chwng awareness khai tongo. Jara kowai chanai, biri nungnai, othoba bibhinno rokom addiction o jara tongnai, borok no bo chwng advice khlai tongo, counseling rok ri tongo. Tei baksa jara biri rok manjaknai chwng seize bo khai tongo. Seize khlai yakni baksa khub kaham kheno cooperation khai tongo. Ebong tini je health camp khai tongmani, obo chwng chini Chachu Bazar PHC hai to khaino tongo, plus Tipra Motha chwngno kaisa, borok kaisa ni kaisa local committee borok chwngno prior information rikha je, "Sir, chwng hai kaisa khaina muchungo chini area o." Hinkhe chwngbo khub dakti no omono response rikha, ebong jesuk borok phaimani tei tabuk jora kaham no chwng response man tongo. Asa khaio future o bo chwng proti 2 mas ontor ontor o jaga o hai camp khaina chesta khainai. Ebong uro je sob rok tongo, tei bibhinno rokom health related issues jeta tongo, chwng abo solve khaina chesta khainai. Kwbangma jaga rogo mane hachal hachal tongo, ta phano mane borok hospital phaina bo gari rok short wngwi tongo, abo khainai da bwskang rogo. Acha, khana gari rokni shortage ni kok sakha khe ang nono kaisa awareness rina muchungo nongni channel ni hoitono. Je tabuk sara Tripura o 102 kaisa ambulance ni service available tongo. Buma tei cherai 1 bosor tola. Borok bishesh kore o hospital ambulance ni 102 ni sujog subida nai mano. O ambulance ni sujog subida nathu. Abo jekunu somoi no emergency nok rogo hothat khe bohok saka kuno gari rok maya wng tongkha khe jekunu rokom emergency no borok response rio. Amoni sujog subida nathu. Tei plus chini hospital ni alada khai number bo tongo chini hospital o, chwng jokhon health camp rogo thango, hospital ni number bo rijago, hospital ni driver ni number bo rijago. Asha kormi rok o jaga jani jani area rogo tongbaio. Hinkhe immediately kuno jodi kebo gari rok maya wng tongkha, hai situation wngkhai, ganani asha kormi no thangwi sawi chwngno jodi call khai rikhe chwng immediately chini hospital ni bo chwng ambulance rinani baddo ebong chwng riwi bo tongo. Hinkhe regarding baki issues, covid related issues to tongmani asudi. O covid related issues ni bagwi borok baksa hospital o thangya wng tongmani. Tabuk aste aste hospital bo motamoti normal wngwi tongo. Tabuk thangwi tongo. Asa khaio chwng present situation jeta tongmani abono kaham kheno overcome khainai. Ebong je je jaga, je je area rogo health camp rok nangwi tongo, chwng abo approach khai tongo. Bishesh kore o masono chwng khwnano kaisa schedule tongo, Athukuri. Athukuri phaisingo tongo. Tei waisa tongo, 26 27 tarikho khai Gojaparani Odinapara phaisingo tongo. Hinkhe chwng je jaga naki ekdom remote area, je jagani bororok gari gura kwrwi himwi 2 ghonta rok nango, a jaga chwng proti masono chwng abo chesta khlai tongo chini hoite administrative camp khainani. Chwng chesta khainai baki administrative jeta line departments tongo, jemon BDO ni hoito BDO no bo chwng khobor rijak, borok bo chwngno help khaio na asa khaio through camps rogo. Hinkhe aswkno.